Mɛ yí wǎn ná gbǎví nukpɔ́ngɔ́nu Royal TV Bénin xɔ́ntɔn, mi kúdó azǎn tɛ́ tɔn, bó kúdó gǎn ɖé xixo xwé lɛ́ɛ gbe ɖokpó ɖokpó. Mǐ ɖɔ nǔ dó mi. Ná nyɔ̌nuzángbe lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá, nǔwiwa mitɔn ɖě nyí azizaxó tɔn wɛ mǐ nɔ hɛn wá cicɛ mɛ. Azǎn tɛ́ tɔn mǐ ó sɔ́ sɛ wá kɔn, bɔ mǐ wú lɛ́ kpódó ajinɔ ɖokpó kpó wɛ ɖe agbalɔsa. Ajinɔ, mi kú abɔ. Nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Mɛ e ɖo xwé mitɔn gbe lɛ́ɛ ganjí? É nyɔ́, mi dó miɖée xyá mɛ e mi kpɔ́n lɛ́ɛ. Nyɛ nyí nǎjinɔ Prisca Yolom Hunbie. Donc, hanjitɔ́, donc, un wá fí bó ná xlɛ́ nyɛɖée to, bó ná xlɛ́ nǔɖé un tunwun bló, bónú mi ná ɖɔ xá mì. É ná cɛ nú mi gbawó. Hweɖévo nɛ́ mi sɔ gǎn zé gbe dó jǐ hú gǎn mɔ̌, é ná nyɔ́ kpɛɖé. Bí mǐ wú lɛ́ kpódó Prisca Yolande kpó wɛ ɖe nǔwiwa azizaxó azǎn tɛ́ tɔn tɔn jí. Prisca, nɛ́ ɖɔ yě ɖɔ aziza, étɛ́ ka wɛ nyí aziza tawun? Aziza nǔbúdo ɖé wɛ, bɔ mɛ ɖě jí wɛ é ɖe ɔ́ ɖésú ɔ́, é nɔ comprendre des fois ǎ. Donc ní é wá, é nɔ nyí manifestation bizarre ɖé, ní nɔ nyí première fois, é nɔ nyí manifestation bizarre ɖé. Donc aziza wɛ wá, je voulais parler le français. Aziza wɛ wá jǐ ce, si je peux le dire. Et toutes les nuits, un nɔ fɔ́n ɖo gan ɖokpó ɔ́ mɛ, gan ɖokpó ɔ́ mɛ, gan ɖokpó ɔ́ mɛ jɛ́n un nɔ fɔ́n, bɔ à un moment donné, un wá nɔ ɖo fatigué ɖo journée mɛ. Donc un wá fɔ́n gbe ɖokpó bɔ un wá ɖɔ bon, puisque gan ɖokpó ɔ́ mɛ jɛ́n un nɔ fɔ́n, peut-être nǔɖé wɛ ɖo fínɛ́ bó ɖo xó ɖɔ nú mì wɛ. Bon, má bó jɛ yɛhwe xa jí, donc yɛhwe ɔ́ xa wɛ un ɖe bó un jɛ han ji jí ɖi ɖě è nɔ ɖo yɛhwe xa après è nɔ dó han gbɔn é nyɔ́ ɛhɛn. Bɔ un wá mɔ ɖɔ jí que han ɔ́ ɖó suite, nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́, é ɖó suite ɖi ɖɔ jí que église sín han ɖě un ko tunwun ɔ́ jí wɛ un ɖe sín. Donc fínɛ́ wɛ un zé portable ce bó bló enregistrement. Enregistrement wɛ un bló bɔ un nɔ wá xlɛ́ mɛ lɛ́ɛ, un nɔ wá zé nǔ ɔ́ xlɛ́ mɛ lɛ́ɛ ɖɔ yě ní se han élɔ́ xá mì, yě ní se xó élɔ́ xá mì ɖɔ xó jɔ xó jɛ́n wɛ a jí. É bló ɖɔ ɖě aziza lɔ wá jǐ we gbɔn wú ɔ́ nɛ́ a ɖiɖɔ nɛ́. Ɛhɛn. Donc nǔ e nyí aziza lɔ nǔbúdo dó wɛ, nǔ yɛsínmɛ wú wɛ é nyí. Fítɛ́nu wɛ mi nyí? Xɔgbónu. Xɔgbónutɔ́ wɛ mi nyí cóbɔ gugbedídó é lɛ́ zɔn azɔn ná mi ɖo mɔ̌, bɔ mi ɖe miɖée ba sɔ́ d'é mɛ mɔ̌ a? É nyɔ́, mǐ ɖɔ nǔ dó Xɔgbónutɔ́ ɖě mǐ kpɔ́n sɔ́n fí ɖé mì fí ɖé togán élɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ pátápátá. Prisca Yolande kpó mǐ kpó wɛ to azizaxó azǎn tɛ́ tɔn tɔn jí. Bɔ mǐ ka ná ɖɔ aziza lɔ ɖě jɛ jǐ we, ná wɛ a yí han lɔ, ɖě ná wɛ a yí han lɔ gbɔn bó kpa? É wá ɖě ce jí mɔ̌ wɛ mɛ, bɔ é jɛ tíntɔ́n jí mɔ̌ wɛ. É ɖo tíntɔ́n wɛ kpowun, é ɖo tíntɔ́n wɛ kpowun káká bó wá fó. Bɔ un yí káká bɔ é wá fó. Mɛɖé nɔ ji han hɛn mitɔn nu wɛ alǒ é wá mi lɛ́ɛ jí ɖó mɔ̌ kpowun? Bon, un ko tunwun historique hɛ̌nnu ce tɔn dín bó ná ɖɔ mɛ lě wɛ nɔ ji han bɔ nyɛ ɖésú un wá ɖo afɔ tɔn zé wɛ ǎ. Sinon nyɛ ɖésú ɔ́, sín kpɛví mɛ kpó ɔ́, un nɔ ji han ɖo chorale mɛ káká bó wá jó dó. Ɖěe un wá bló université UNE ɖésú ɔ́, un nɔ chorale UNE tɔn mɛ, un nɔ chorale paroisse ɖé lɛ́ɛ tɔn mɛ ɖo fínɛ́. Bɔ mǐ nɔ bló chœur ɖésú. Chœur ɔ́, après UNE ɔ́, un wá jɛ chœur lɛ́ɛ bló jí, bɔ ní ɖɔ è ɖó baptême et autres ɔ́, mǐ nɔ yi ji han ɖo Amǐsa tɛ́ mi nɔ yi? Fí lɛ́ɛ, catholique. Ah, catholique mi nɔ yi. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ gán sɔ́ ɖiké bɔ ɖɛ ɖě mi nɔ xo dɔn lɛ́ɛ ná kɔn dó mǐ jí. Bé ɖěe a to bɛ́ gbɔn gblɛ́gblɛ́ bó wá byɔ́ mɛ nɛ́. Han ɖěe mi to gbigbɔ mɛ lɔ alǒ mi to amlɔ dɔ́ bɔ han lɔ wá ná mi, mi ji han lɔ kpɛɖé ná mǐ nú mǐ ná kpɔ́n. Aklúnɔ, zé nukún towe mɛ xlɛ́ mì. Aklúnɔ, zé nukún towe mɛ xlɛ́. Bó kɔn acɛ towe lɛ́ɛ dó mì jí. Bó wá súnsún ɖ'así nú mì. Aklúnɔ, bó lɛ́ kɔ kpɔ́n mì. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ gán sɔ́ lɛ́, Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ná lɛ́ kɔ kpɔ́n we dandan to nǔɖé kpékpé wiwa mɛ, ɖó un mɔ ɖɔ mɔ̌ hangbe lɔ, hangbe ɖé wɛ, bó ná mɛ nǔnywɛ́ bó ga ná mɛ kplɔ́n, bó byɔ́ nǔ sɔ́n Mawu sí. Ɖɔ é ní nyí kɔ kpɔ́n mǐ, é gán sɔ́ nyí kɔ kpɔ́n mɛ e ɖe mǐ kpɔ́n to nǔwiwa azizaxó tɔn jí azǎn tɛ́ tɔn jí lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá. Prisca Yolande, mi ko ɖe agban tɔn kpɔ́n? Éo. Mi ma ko ɖe agban tɔn kpɔn. Han énɛ́ lɔ ɖě mi ka ji din, mi ko bló han lɔ? Un ko essayer nú alɔgɔ́ Epas TV tɔn. Nukɔntɔn wá bló arrangement xá Monsieur Marion Akpo. Donc Epas TV wá aider mì bɔ mǐ wá ɖo vidéo ɔ́ bló wɛ. Donc ali ɔ́ jí wɛ mǐ kpo ɖe, é ka ko tɔ́n ǎ. Donc c'est en cours. Mi ka ná ɖɔ mi bɛ́ han zɔ́n lɔ kabǐ mi ɖɔ mi ɖo han ji din, mi ɖo dlɔ̌ lɔ, dlɔ̌ xixo mi bɔ mi dó mɔ han, é yi jlɛ̌ nabí mɔ̌? Ó yi xwe 3 mɛ. Ó yi xwe 3. 2019. Bɔ étɛ́ wútu ma ko ɖɔ mi ná ɖe agban tɔn káká jɛ din ǎ? Un nɔ ji han ɖo chorale lɛ́ɛ pɛ́pɛ́ bɔ temps énɛ́ ɔ́ ko wá yi. Bɔ un wá byɔ́ ménage mɛ, donc je me suis dit que un sɔ́ ɖo activité ɖokpó ɔ́ mɛ ɖi ɖ'ayǐ ɖɔhun ǎ, ɖě un ɖo université ɖ'ayǐ ɖɔhun ǎ. Donc période ɖé mɛ, nǔ jɛ nǔ mɛ ɖo période ɖé mɛ, bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ wá xɛ jǐ ce. Donc un tɛ tunwun ɖě è nɔ composer han gbɔn ɖ'ayǐ ǎ. Nyɛ ɖésú un tɛ imaginer ɖɔ jí que hanjitɔ́ ɖě un nɔ kpɔ́n ɖo télé kabǐ nǔ ɔ́, nyɛ ɖésú nǎ wá ɖo niveau yětɔn bó ná ɖo han ji wɛ ǎ. Nɛ̌ è nɔ bɛ́ gbɔn, fítɛ́ è nɔ bɛ́ sín, un mɔ do ná ǎ. Donc ɖěe nyɛ zé nǔ ɔ́ ɖó akɔ́n lě ɔ́, nɛ̌ tunwun fí ɖě nǎ gbɔn tawun nú xó ɔ́ ǎ. Yě a ka mɔ han sín azɔ̌ ɖó bɔ a byɔ́ mɛ, étɛ́ wɛ nyí linlɛn yɛ tɔn bɔ a sɔgán bló to han sín azɔ̌ lɔ mɛ, bɔ han xwégbe ná mɔ tɛn bó ɖó ɖiɖi ɔ́, bó ná ɖó nukɔn yi? Ɖě mi ba gbɔn bónú má tínmɛ gbɔn, un ko comprendre. Ɖě a byɔ́ han sín azɔ̌ lɔ mɛ, étɛ́ wɛ nyí nǔ e yɛ a sɔgán wa, bɔ é ná ɖyɔ́ han tomɛ lɔ, bɔ han tomɛ ná mɔ tɛn bó ɖó nukɔn yi? Ok, je vois. Un ba bó nyɛ ɖésú personnellement, bónú han tomɛ ná yi ɖo nyɛ ɖésú sín akpáxwé ɔ́, un ba bónú mɛ e ko tunwun han ji, surtout gospel sín niveau lɛ́ɛ, sur le plan international, má sixú adhérer groupe énɛ́ lɛ́ɛ, bó ná mɔ tɛn zé Mawuxó ɔ́ sín gbe Mawu tɔn ɖó te hú mɔ̌, ɖó ɖě ba gbɔn, ɖó nyɛ ɖésú sín jǒ wɛ ɖo tɛndo élɔ́ ɔ́ mɛ ǎ. Donc ní gbɛtɔ́ jǒ ɖagbenɔ lɛ́ɛ ɖo gbe ce se wɛ égbé ɔ́, ní è sixú accompagner ɖo hanjiji ɔ́ sín ali nu. Ní ɖɔ togúdo wɛ é ɖe a, surtout à l'extérieur, je préconise beaucoup plus. Ényí ɖɔ un gbɛ́ to ce mɛ sín nǔ wɛ a, mɛ e nɔ lín ɖo to mǐtɔn mɛ wɛ zɔ́n bɔ un ɖo alɔgɔ́ byɔ́ wɛ ɖo togúdo. Donc yě mɛ ɖě ɖo sise gbe ce lɛ́ɛ bó tunwun ɖɔ jí que vǐ élɔ́ din ɔ́, é tunwun nǔɖé ǎ, mǐ ná zé alɔ tɔn bó ná mɔ tɛn xlɛ́ ali, bó ná zé e ɖó aga, bó ná mɔ tɛn wa Mawu sín azɔ̌ xá ɛ. Un ɖo jǒ ɖagbenɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖésú. É bló ɖɔ Mawu sín han kɛ́ɖɛ́, Mawu han kɛ́ɖɛ́ mi nɔ ji, alǒ mi sɔ́ nɔ ji agbasa sín han lɛ́ɛ ga wɛ a? Pour l'instant, azɔ̌ nǔ ɖě ná mì ɔ́ kɔn wɛ un jínjɔ́n hwɛ̌. Un ko tunwun sɔ tɔn ǎ. Un ko tunwun sɔ tɔn pour l'instant. Ɖě yǒ ná we énɛ́ ɖě te a sɔ́ wá ɖyɔ́ sɔ ɖě ja wɛ a? Non, genre, nǎ ɖyɔ́ ɛ ɖo Mawu ɔ́ ɖésú sí, mais toujours dans le cadre de Dieu. Nǎ ji Mawu sín han, mais pas forcément dans le même sens. É dépend directive ɖě è zé nú mì après. Voilà. Nɛ́ mǐ ka kpɔ́n, awǔvɛ́ tɛ́ wɛ a ɖe mi mɔ sɔ́n xwe 3 ní ɖě han lɔ jɛ fɛn sɔ jí, awǔvɛ́ tɛ́, awǔvɛ́ ɖě a mɔ káká wá tɔ́n jɛ din? Bon, ɖě un bɛ́ han jiji ɔ́, nyɛ ɖésú tunwun ɖɔ jí que é nyí ɖɔ jí que un ɖo forcément nyɛ ɖésú sín han ji wɛ ǎ. Nǔ ɔ́ wá ɖɛ jí nú mì bɔ un ji. Mais actuellement un ka ɖo han ji ɔ́, mɛɖé nɔ ɖɔ ah, é ɖi ɖɔ han hwɛ ɖésú wɛ kpa nú hwiɖée a kabǐ ntɛ́. Donc c'est pour dire que hweɖélɛ́nu è nɔ ɖɔ nǔɖé lɛ́ɛ bɔ è nɔ tunwun ɖɔ jí que émí lɛ́ɛ ɖésú wɛ ɖo xó ɖɔ ɖó wɛ ǎ. Mais è nɔ zé mɛ bó nɔ tɛ́nkpɔ́n bó nɔ ɖɔ jí hwɛ ɖésú ɖo han ji wɛ, má bó ná we wǔvɛ́ lɔ bónú hwɛ ɖésú ní ɖɔ kpɔ́n, bó kpɔ́n ɖěe è nɔ se wǔvɛ́ gbɛmɛ tɔn gbɔn ɔ́. Donc en ce sens là, un wá mɔ, un wá ɖɔ wǔvɛ́ ɔ́ ɖésú kpɔ́n. Han ɖě a ji ná mǐ din, é bló ɖɔ a ɖó awǔvɛ́ tɔn lě. Awǔvɛ́ ná kɔ, mi yi awǔvɛ́ lɔ jí kpɛɖé. Ɖó nɛ́ a ɖó awǔvɛ́, bɔ a ɖó akɔ́nkpinkpan d'é mɛ, bɔ a ɖó ɖuɖéjí ján wɛ. Gbɛtɔ́ ɖě mǐ kpɔ́n bɔ yá yě ná ɖo awǔvɛ́ mɔ̌hunkɔ ɖé mɛ fɛɛ, bɔ yě lɛ́ɛ ná wó ɖo biba ná dó kan kɔ kú, alǒ yě ná wó biba ná okú ní wá wá zé mi, bɔ hwenu a ná ɖɔ towe, bó ná ɖɔ ná yě ɖɔ mì ɖuɖéjí, yě ɔ́ su hɛn ná ɖó nukúnɖíɖó, bó ná nywɛ́ ɖɔ zí ma nɛ́ ɖɔ zǎn ma wó kú wa nǔgbɛ́ kpo. Un ján zé gbɛ ce ɖó to jí ǎ. Mais wǔvɛ́ mɛtɔn mɛtɔn lɛ́ɛ wɛ, wǔvɛ́ gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó tɔn wɛ. Mɛɖé lɛ́ɛ ɖe din ɔ́, yě ji vǐ kpɔ́n ǎ, bó ɖo wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́ mɛ káká jɛ ganxixo élɔ́ mɛ bɔ yě wó ján byɔ́ ménopause mɛ. Mɛ e ɖe ɔ́, yě da asú kpɔ́n ǎ, kabí yě tɛ da, è nɔ jínjɔ́n ayǐ ǎ. Wǔvɛ́ mɛtɔn mɛtɔn wɛ. Temps élɔ́ lɛ́ɛ mɛ din ɔ́, mǐ ɖo azɔn ɖé sín tɛ́ntin, bɔ é nyí Covid. Mɛ gěgé kú nú gbɛtɔ́ gěgé. Donc wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́, châtiment, c'est comme un châtiment divin, et je demande à Dieu de nous faire face. Ntɛ́ mǐ wa? Ntɛ́ mǐ wa sɔ mɔ̌ bɔ é ɖi ɖɔ é jó mǐ dó wɛ a kabǐ é wɔn mǐ wɛ a? Donc ní lɛ́ lɛ́ nukún tɔn mɛ kpan kɔn mǐ, bó ɖe wǔvɛ́ ɔ́ kpɛɖé kpo sín lan mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, bónú mǐ ní mɔ tɛn mɔ, mǐ ní mɔ tɛn ressentir présence tɔn bó wá lɛ́ wá mɔ fɛ́nú tɔn bó lɛ́ wá ɖó ayǎjɛ bó lɛ́ vɔ́ kpa susu n'i ná. Donc c'est ce que j'implore, miséricorde. Mawu ní kú nǔbláwǔ mǐtɔn nú nǔ e mǐ ko bló wá yi. É tó nyí hwɛ mǐdɛɛ ɖésú mǐ hu wá yi. É tó nyí tɔ́ mǐtɔn, tɔ́gbó tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ sín hwɛ mǐ ɖo súsú wɛ, parce que mǐ ná payer jusqu'à la septième génération, tout ça. É tó nyí énɛ́ ɔ́ ví wɛ mǐ ɖe. É tó nyí nɔ jɛ que akóbá ɖé. Ɖó, comme je dis souvent, les envahisseurs. É tó nyí envahisseur lɛ́ɛ wɛ é jó dó bɔ é ɖo títɛn mǐdɛɛ ɖésú tɔn, parce que Dieu même te laisse à l'épreuve à des moments donnés, comme il a fait à Job. Un mɔ ɖɔ yɛhwexómɛ nɛ́ abǐ byɔ́ nɛ́ ma ɖó mɛ yɛhwexónɔ lɛ́ɛ ɔ́, ní ɖɔ é wá jɛ fí ɖé lɛ́ɛ, mi nɔ wá bɛ́ yɛhwexó kpowun wɛ ma. Mǐ ka kpɔ́n aziza lɔ mɛ ɖě mi lɛ́ɛ mi to aziza zɔn lɔ wa. Aziza tɛ́ lɛ́ɛ nukɔn bɔ mi nɔ zé nukún mitɔn xlán ɖɔ zí ma, ní mi sɔ gǎn jɛ tɛn ɖě mɛ ɖě ɖe azɔn lɔ mɛ? Un bɛ́ hanjiji ɔ́, un zé aziza ɖěbǔ ɖó nukɔn, bó ɖo ji han tɔn ǎ. Mais ɖo yiyi ce mɛ ɔ́, ní mɛ lɛ́ɛ ɖo han ce se wɛ ɔ́, yě nɔ doigter hanjitɔ́ ɖé lɛ́ɛ ɖó gbe ce mɛ. C'est tout. Sinon. Mi ɔ́ sú kpákpá lo, mi ɔ́ sú kpákpá. Aziza tɛ́ mi nɔ lɛn ɖɔ ní mi sɔ gǎn jɛ fí ɖě ɖe alo mi gǎn wa azɔn sɔ wɛ, bɔ nyǐkɔ émítɔn ná yi aga sɔ wɛ? Je pense à Anna Teko. Mi ji han étɔn ɖokpó ná mì, mǐ ní kpɔ́n. Tu me dis les mots doux quand mon cœur a besoin. Je veux faire de ma vie tout un magnificat. Au creux de ton épaule, c'est toi qui me consoles. Quand la vie me désole, toi l'amour de l'amour. Je t'offre mon cœur comme un bouquet de fleurs. Mon seul désir, c'est de t'aimer et toujours te louer. Je t'offre ma vie, mes blessures, mes douleurs. Ɖěe han lɔ ɖo yiyi wɛ byɔ́ mɛ aɖi ɔ́ sú kpákpá ma wɛ gbɔ bo jó we dó ma. Merci beaucoup. É ná cɛ we gbawo gbawo. Bɔ mǐ ka ná kpɔ́n nyɔ̌nu sín han mɛ bibyɔ́ bó ná ji han nɔ vɛ́ wǔ ma. Ní asú étɔn ma wó gbɛ́ ǎ, famille ka ná wó gbɛ́. Nɛ̌ hɔ ka bló gbɔn káká bɔ asú e yi gbé kabǐ nyɔ̌nu asúxwé mi nyí ma? Nɛ̌ a bló gbɔn ká asú e yi gbé wá ɖo hanzɔn wa mɔ̌? Bon, Mawu sín jlǒ wɛ, parce que nyɛ ɖésú un tɛ lin ɖɔ nyɛ ɖésú ɔ́ un tɛ ba bó ná tɔ́n ta ǎ. Parce que un nɔ ɖi xɛsi tawun bó ná mɔ tɛn ɖo public, bó ná ɖo public sín m'as-tu-vu nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bló wɛ ɔ́, un nɔ hwlá nyɛɖée dín, même un tɛ ɖo xwé gbe ɔ́, xɔsá jɛ́n un nɔ sú nyɛɖée ɖó, un nɔ tɔ́n mɔ̌ ǎ. Mais un tɛ ɖo fínɛ́ ɔ́, mɛɖé nɔ tunwun ǎ. Donc, éyɛ́ wɛ ná mì akɔ́nkpinkpan bó ɖɔ má bló. Asú éyɛ́ ná we akɔ́nkpinkpan ɖɔ a ní bló. Éyɛ́ ná mì akɔ́nkpinkpan bó nɔ ɖɔ c'est vrai ça. Xó jɔ xó ɖɔ é ma ná nyí tagba sɔ din nɛ́, é ma ná nyí tagba sɔ, bɔ é nɔ ɖɔ non, il faut faire, il faut faire. É kpácá dó mì bɔ énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ un wá cí te, bó wá ɖo bló wɛ jɛ fí din. Gɔ́ nú Súnnu ɖé lɛ́ɛ ka nɔ gbɛ́ ma. Súnnu ɖé lɛ́ɛ nɔ gbɛ́ sín bó nɔ ɖɔ asi émítɔn. Étɛ́ wɛ nɔ zɔ́n tawun bɔ súnnu énɛ́ lɛ́ɛ nɔ gbɛ́? Parce que ní yě ɖésú ma ɖo domaine ɔ́ mɛ ǎ. Par exemple, un wá fí din ɔ́, un wá fí seul wɛ sín. Ɛhɛn. Ɖě un ɖɔ xó n'i ɔ́, é ɖi nǔ nú mì wɛ zɔ́n bɔ é ɖɔ bon, vas-y. Vas-y mɛ ɔ́, étɛ́ mi bló dɔ̌n? Finalement, bon, est-ce que mɛɖé touché we a, kabǐ han jɛ́n yi jǐ kpɔ́n bó lɛ́ kɔ a? Hwɛ ɖokpónɔ jɛ́n tunwun. Donc c'est juste la confiance qui l'autorise à m'envoyer. Confiance ɖé. Mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ nyɔ̌nu hansinɔ lɛ́ɛ, yě nɔ hu wa gblégblé. Mi est-ce mi nɔ se xó mɔ̌hunkɔ a? Mi nɔ se xó mɔ̌hunkɔ. Mi lɛ́ɛ mi hu wa mɔ̌hunkɔ ɖé kpɔ́n? Din wɛ nyɛ ko bɛ́. Din wɛ a bɛ́. Sɔ́n xwe 3 ɖě a bló káká wá tɔ́n din mɛ, é ma sɔ́ nyí din ba nɛ́? Éeǒ, xwe 3 lɛ́ɛ ɔ́, un ɖe tɔ́n ǎ. Xwe élɔ́ mɛ wɛ han ɔ́ cí te, donc un wá mɔ alɔgɔ́ bléblé bɔ nǔ ɔ́ lɛ́ɛ vɔ́ yá wǔ yi réaliser rapidement. Nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ nɔ tɔ́n alɔgɔ́ gbé bɔ yě nɔ yi zé nǔɖé dó nukɔn ná yě. A nɔ se xó mɔ̌hunkɔ ga ma? Ça c'est vrai, súnnu lɛ́ɛ. Ɖě a ko to nǔ énɛ́ bló, a ko tɔ́n alɔgɔ́ kpé bɔ nǔ mɔ̌hunkɔ wa nǔ énɛ́ we kpɔ́n? Non, non. Nú é wá jɔ vlavo bɔ a wá tɔ́n gbě yětɔn to nukɔn yiyi mɛ bɔ xó mɔ̌hunkɔ wá wa, nɛ̌ a nǎ bló gbɔn? Il faut savoir ce que l'on veut. Ɖɔ xó dó gbe mǐtɔn mɛ fí. Mi ɖɛ, mi aho. Nɛ̌ è nɔ ɖɔ xó ɔ́ gbɔn? Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ hán ǎ, même azɔ̌ mɛ ɖésú. Moi, même présentement, bon, si. Ɖɔ xó kpowun, ɖɔ xó kpowun. Non. Ma ylɔ́ mɛ nyi wɛ nyí ɖě kpo. É ɖo xíxá we alɔnu alɔnu. Ɛhɛn, c'est ça. É xíxá we alɔnu. Bɔ nɛ̌ è nɔ ɖɔ? Tónúmase ce kabǐ tótlítlí ce, genre, je ne veux pas, un ba ná bló azɔn bɔ un ɖo gúdo nú nǔ gěgé. Un ɖo gúdo nú nǔ gěgé, azɔ̌ mɛ wɛ a, xɔ́ntɔn mɛ wɛ a. Je suis derrière. Un mɔ ɖɔ jɛ un kún avancer ɖi ɖě un ɖó ná avancer gbɔn à cause de ça. A ma ɖó ná wa nǔ énɛ́. Étɛ́ lɔ yě nɔ byɔ́ tawun? Mais c'est le sexe. Il y a que ça, c'est le sexe. Wú wɛ yě nɔ byɔ́? C'est ça. C'est le sexe. Bɔ yě ka byɔ́, étɛ́ nɔ bló wá mi lɛ́ gbigbɔ mɛ? Bon, mi ɖésú mi ko tunwun ɖɔ jɛ que walɔ mitɔn wɛ sín, mi gbɛtɔ́ tɛ ɖo frère et sœur nyí mi ɔ́, mi nɔ wá zé nukún énɛ́ kpɔ́n mɛ ná ɖo gan ɖé lɛ́ɛ mɛ bɔ c'est à nous les femmes de dire non. Mais obstacle ɖě ɖ'é mɛ wɛ nyí ɖɔ jɛ que mi nɔ ɖó évolution ní ɖɔ mi ján nyí nyɔ̌nu ɖé caractère un ján bló ǎ wɛ un ɖɔ un ɖó ná syɛ́n ta ɖi ɖě nyɛ bló gbɔn káká jɛ din ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ nyɛ wá ɖo tɛndo élɔ́ mɛ, ganxixo élɔ́ mɛ sín. Gbe tɛ́ a ka ɖó bó ná nyi xlán gbɛtɔ́ ɖě nɔ hu wa mɔ̌hunkɔ lɛ́ɛ? Non, è ní jó nyɔ̌nu dó bó ní évoluer, sincèrement, c'est pas trop bien, c'est pas bien. Nyɔ̌nu ɔ́, Benjamin Mawu tɔn wɛ nyí, parce que nǔdídá gǔdo tɔn é wɛ nyí nú Mawu. Donc c'est un chouchou de Dieu. Donc mi nɔ kpɔ́n ɖɔ jɛ que émí ɖo nyanya wa nú nyɔ̌nu wɛ ɔ́, émí ɖo biblesser Mawu dans son intimité, parce que une maman ní é ɖó vǐ gǔdo tɔn Benjamin, mi mɔ ɖě même ses aînés, vǐ tɔn nukɔntɔn lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ yí hwɛ ɖó Benjamin ɔ́ jí lɔ jí hú gǎn vǐ nukɔntɔn lɛ́ɛ, nɔ tɔ́jú vǐ gǒdóví lɔ hú gǎn vǐ tíntán lɛ́ɛ. Donc nyɔ̌nu ɔ́, vǐ gǒdó tɔn wɛ nyí ná Mawu, bó ɖo alɔ vívɛ́ mɛ ná Mawu. Donc mɛ ɖé ɖo nǔ nylankan wa xá Mawu, é bló ɖɔ Vous savez que c'est Dieu que vous touchez directement comme ça. Donc attention à ceux qui font ça. Ils auront le châtiment à un moment donné. Ça, c'est sûr. Surtout si Dieu a un œil sur quelqu'un. Surtout si Mawu ɖó nukún ɖó mɛ ɖé jí bó ɖɔ jí que nǔ élɔ́ émí ján zé bló nǔɖé ná. Bɔ a ɖo ya dó ná wɛ jɛ́n wɛ ɔ́, à un moment donné, hwɛ ɖésú a nǎ mɔ. Kpɔ́n han towe ɖokpó bó sɔ́ ji ná mì, han ɖé kpékpé ɖě wá gbigbɔ mɛ ná we. C'est une chanson de douleur. Ɖě kpékpé ɖě gbɛ́ wá gbigbɔ mɛ we bó nyí han. Oh mon Dieu, oui, pitié pour tes fils. Oh mon Dieu, pardonne-moi mes péchés. Si tu ne pardonnes pas, vers qui irai-je, oh mon Dieu ? Ma peau colle déjà à mes os, Seigneur Dieu, oh pitié, pitié, oh mon Dieu. Je veux chanter, me retrouver dans tes bras. Alors ne me laisse pas entre les mains des hommes vautours. Oh pitié, pitié, oh mon Dieu. Oui, pitié. É ná cɛ ná we. Étɛ́ wútu wɛ zɔ́n bɔ han ɖě bló awǔvɛ́ tɔn lɛ́ɛ jɛ́n wɛ a nɔ ji? Mission spéciale ɖě jí un cí te ɖó ɔ́, mission ɔ́ nɛ́. C'est pour ça que é nyí volonté ce wɛ un ɖo han énɛ́ ɔ́ ji ǎ. C'est han è zé ɖó ɖɛ̌ jí nú mì bɔ wegɔ́ ɔ́, j'étais en journée. Bɔ énɛ́ ɔ́ ɖésú wá wá mɔ̌. Donc ényí ɖɔ jlé que bon, j'aime les makossa, les ceci, bó nɔ danser énɛ́ lɛ́ɛ sín. Donc ényí ɖɔ nǔ ɖě un ba bló wɛ un ɖe ǎ, nǔ ɖě zɔn mì ɔ́ bló wɛ un ɖe. Donc il peut arriver un temps de renversement. Bɔ é ná ɖɔ là maintenant, je t'introduis dans la joie, je veux que tu chantes telle chanson. Un jló ɖɔ a ní xo ɖɛ ɖé xlá gbɛtɔ́ ɖě ɖo mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ. Un byɔ́ Mawu gbɛɖótɔ́ ɖě dá jǐxwé kpódó ayǐkúngban kpó, bó tunwun linlin gɔngɔn mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn ɖo ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́. Mɛ ɖě ɖo xɔ mɛ bó ɖo avǐ ya wɛ ɖo ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, un ylɔ́ Mawu gbɛɖótɔ́ ɖě nyí miséricorde, ɖě nɔ wá alɔgɔ́ nú vǐ tɔn lɛ́ɛ ɖo ganxixo ɖé lɛ́ɛ mɛ ɔ́, bɔ yě sixú zé gbe yětɔn lɛ́ɛ bó dó axwá bó ɖɔ mi wá gɔ́ alɔ nú mì ǎ, bó ɖo kúkú wɛ ɖo xɔ mɛ ɖo ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, bó ɖo touché par la maladie ɖo ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, bó ɖó nǔɖuɖu bó ná ɖu ɖo ganxixo élɔ́ mɛ ǎ, bó ɖo avǐ ya wɛ ɖo ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, bó ɖo dotóxwé ɖo ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, un ylɔ́ Mawu ɔ́ ɖɔ ní wá toucher cœur nú ɖokpó ɖokpó mɛtɔn. Spécialement les femmes qui n'ont pas de mari. Les femmes qui n'ont pas de mari, ní wá ná yě asú, ɖó gbɛ élɔ́ mɛ din ɔ́, monde ɔ́ ɖo chichanger wɛ en désordre. Ce qui fait que nǔ ɖě ná ɖo tɛn tɔn mɛ ɔ́ ɖo didéplacer wɛ. Un ɖo bibyɔ́ ɛ ɖésú ɖɔ jlé que ní lɛ́ wá vɔ́ gbɛ tɔn wá to ɖiɖě é ko to gbɔn depuis le début ɔ́. Ní má kpɔ́n hwɛ ɖě mǐ ko hu kabí hwɛ ɖě tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, tɔ́gbó tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ ko hu bó wá ɖo ba énɛ́ ɔ́ zé bó ɖo xixo mǐ ná wɛ. Ní lɛ́ wá zé gbɛ tɔn ɖó gbɛ ɔ́ sín tɛn mɛ, bónú mǐ sixú wá mɔ ayǎjɛ ɖě mǐ ná ɖó kpa susu n'i gbɔn gbɛ ɔ́ mɛ sín zǎnzǎn jɛ gbada. Un nyɔ́ ɖɔ ɖɛ nú mɛ ó ma. Ɖó nɛ́ un tɛ jó we dó din gan mɛ ɖě kpo mǐ azǎn bǐ a yi dó xo ɖɛ ná. A ka ɖo aziza to mɛ mɔ Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí ma. Yě zé wɔlɔ kɛ́ɖɛ́ bɔ nǔ ɖěvo ma gɔ́ ná, è hɛn ná wá hɛn nyɛ xomɛ ná sɔ ɖě ja. Bɔ è ma azɔn ɖěvo wa wɛ nyí ɖɔ aziza cán wɛ é nyí. Bon, mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ mɔ̌ mɛ. Yɔ̌yɔ́ wɛ nyɛ bɛ́. Donc ní ɖɔ é nɔ ná nǔɖuɖu mɛ jɛ́n wɛ ɔ́, nyɔ̌blótɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, un ylɔ́ mi bónú mi ní wá gɔ́ alɔ nú nyɛ ɖésú. É bló ɖɔ é hɛn ná hɛn mɛ ɖo nyɔ̌ xomɛ mɛtɔn. Yě nɔ ɖɔ mɔ̌. Yě nɔ ɖɔ mɔ̌, ɖě xɔ wá byɔ́ mɛ bó ga mi mɔ ɖó. Nyɛ byɔ́ mɛ ɔ́, nyɛ byɔ́ mɛ ɔ́, un ɖó forcément énɛ́ ɔ́ jɛ́n ná bló dandan dandan káká sɔ́ yi ǎ. Yě ylɔ́ mì bó ɖɔ má ji han ɖo fí ɔ́, j'interviens. Yě ka lɛ́ vɔ́ ylɔ́ mì ɖo to ɖé mɛ bó ɖɔ jlé que wǎ wa Mawu zɔ́ ɖo fí lělě ɖo ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, wǎ xa wɛ nú mɛ ɖo wǔvɛ́ mɛ ɖo ganxixo élɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, je suis présente. Mais é lɛ́ nyí ɖɔ jlé que azɔ̌ ce ɖě un kplɔ́n ɔ́, é wɛ lɛ́ vɔ́ ylɔ́ mì ɖo ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́. Banque un bló ɖo ENEAM, INE, bó lɛ́ wá bló marketing. Un wá bló BTS en banque, bó wá bló licence en marketing, donc bac plus 5, un peu détaché. Wɛ mi ɖó bɔ mi d'é mɛ. Donc mɛ ɖě bló banque lɛ́ɛ bló ɖɔ jí ma, banquier wɛ mi nɔ nyí nɛ́ o. Mi banquier, mi nɔ xyá kwɛ́ ná mɛ. Mais un sɔ́ wá fó ɖo banque ǎ cá, un wá bló stage ɖé lɛ́ɛ ɖo BCEAO bó Mi lɛ́ ɖokpó ɔ́ sɔ́ nɔ nyí comptable fɛ ma. Papa ɖé wɛ vǐ yětɔn é ɖó BEPC tlóló bɔ yě ɖɔ nɛ́ ɖɔ jí ma, étɛ́ wɛ é ná tɔ́n a jí? Fítɛ́ é ná gbɔn ya? Bɔ é ɖɔ ɖɔ jí ma lé mì ná gbɔn fí ɖé mì sɔgan gbɔn káká bó ná nyí comptable, bɔ ba lɔ ɖɔ étɛ́ wɛ nyí comptable lɔ gán, bɔ é ɖɔ mɛ e nɔ xyá akwɛ́ lɛ́ɛ. Mɛ ɖaxó lɔ kpɔ́n bó gba tó mɛ nɛ́ ɖɔ mɔ mɛ e ná yi ba akwɛ́ tɔn bó ji akwɛ́ wá zé awɔ ɖɔ é ní xyá jí. Donc azɔn mɔ̌hunkɔ pɛ́ wí mɛ a ɖe, Mawu ná ɖiké bó ná yí mi lɛ́ɛ tɔn dó ba yí nǔ ɖagbe ná mi. Mɛ e ɖó jlǒ ɖagbe bó ka lɛ́ vɔ́ ɖo secteur ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, un ɖo bibyɔ́ yě ɖɔ yě mɔ azɔ̌ ɖo akpáxwé énɛ́ ɖésú ɔ́, de ne pas hésiter à me faire signe. Ɖó un ɖo biba wɛ ɖésú bó ná yi nukɔn ɖo akpáxwé énɛ́ ɔ́. É ná cɛ ná we. Étɛ́ wɛ linlɛn towe dó gbɔn Aziza Koli xlán nukɔn? Linlɛn ce dó gbɔn Aziza Koli. Dó gbɔn aziza mɛ, étɛ́ a linlɛn ná bló to nukɔn mɛ? Un ɖo linlɛn bó ní nɔ si bló duo xá musicien ɖě ɖo, des chantres de Dieu qui sont connus, bó ná aider mì, bó ná dɔn alɔ ce bɔ mǐ ná ɖó yi nukɔn lɛ́ɛ. Kó ɖi mɛ lɛ́ɛ. Je pense à l'international. Je pense à l'international. Je ne veux pas dicter un nom. Parce que fí ɖě a ma lin ǎ wɛ Mawu nɔ wá zé éɖée xlɛ́ ɖe. Est-ce que vous voyez? Alǒkan tɛ́ jí wɛ sɔgan? Donc mɛ bǐ ɖě ko yí wǎn nú nǔ ɖé bló un ɖe ɔ́, bó ko mɔ mì bɔ nǔ ce jɛ tɔn jí, bɔ é ba bónú. É ná cɛ ná we. Alǒkan tɛ́ jí è nǎ ylɔ́ we ɖe nú è ɖó hudó towe? Ok, 96 02 77 05. É ná cɛ ná we gbawó. Prisca Yolande kpódó mǐ kpó wɛ nɔ nǔwiwa Aziza xó azǎn tɛ́ tɔn jí. Reine Akadiri, marraine Aziza xó tɔn, mǐ ɖɔ nǔ dó mi, mɛ ɖaxó hun nyí nú Régie, mǐ ɖɔ nǔ dó mi. Jǐbójafɛ́ Zǐnsú ma wɔn mi ɔsú, Hunɖéjí Théophile, Salomé Lokonɔ, be un ɖɔ nǔ dó mi ɔsú kpákpá, kpódɔ Hungbéjí Mathilde ma wɔn mi ɔsú kpálíkpálí. Ná ɖɔ nǔ dó Fákúnɖé Pascaline nɔ hlan Italie dɔ̌n ɖɔ nɛ̌ ka ɖe gbɔn, é ma ɖo ɖagbe a jí. Mɛ e to Benɛ́ to mɛ fí lɛ́ɛ bǐ pátápátá wɛ un ɖɔ nǔ dó. Sɔ́nyigbé Eli ma wɔn mi ɔsú kpákpá wá, Zǎnnú Olivier, Alex Couture, Christian Nyɔlɔnfun, be un ɖɔ nǔ dó mi gbawógbawó ɖɔ é ná cɛ ná mi wú lɛ́ ná mi yí wǎn ná nǔwiwa mitɔn azizǎxó tɔn bó nɔ kpínkpɔ́n ɖe azǎngbe azǎngbe. Mama Hɔnfɔ, ma gǎn wɔn mi ɔsú kpálíkpálí wá, un ɖɔ nǔ dó mi hlan fí. Honorine Xótɛ́nyi, é ná cɛ ná mi, mi ná ylɔ́ mi ɔsú kpákpá lɛ́ɛ, alǒkan ɖě gbingbɔn dó ná mɛ ylɔ́ mitɔn lɛ́ɛ mi ná ylɔ́, kaví 97 56 95 43. Azizǎxó, mǐ ná ɖɔ xá we bɔ a ná wá yi jí, bɔ nǔɖé kpékpé ɖě nyí nǔ, bɔ a nyí aziza ján wɛ, a ná se jɛ gbangba. Nyɔ̌nuzǎngbe ɖě ja, mǐ ná sɔ́ kpé ɖe nǔwiwa mitɔn ɖě nyí azizǎxó mɛ, ní Mawu ma lɛ́ kɔ wá.